Ciamar a tha sibh? Fàilte gu Aonad 32. Unit 32. In this unit, we'll be dealing with some aspects of planning a holiday. To say you would like to go on holiday, you say, Tha mi airson a dhol air saor-làithean. Tha mi airson a dhol air saor-làithean. Feasgar math. Feasgar math. Tha sinn airson a dhol air saor-làithean. Càit a bheil sibh airson a dhol? Tha sinn airson a dhol dhan Fhraing. Glè mhath. Cuin a tha sibh airson falbh? A' chiad seachdain san Lùnastal. Càit a bheil sibh airson a dhol? Where would you like to go? And the answer was, dhan Fhraing, to France. Dhan Fhraing. Dhan Fhraing. Cuin a tha sibh airson falbh? When would you like to go? Cuin a tha sibh airson falbh? Cuin a tha sibh airson falbh? A' chiad seachdain san Lùnastal. The first week in August. A' chiad seachdain san Lùnastal. A' chiad seachdain san Lùnastal. Going abroad is a' dol a-null thairis. A' dol a-null thairis. But when someone is abroad, it is thall thairis. Thall thairis. Càit a bheil sibh a' dol am-bliadhna, Ailean? Tha sinn a' dol a-null thairis, a Mhàlta. Ò, glè mhath. Dè cho fada 's a bhios sibh air falbh? Bidh sinn air falbh airson seachdain. Am-bliadhna. This year. Am-bliadhna. Am-bliadhna. Càit a bheil sibh a' dol am-bliadhna? Where are you going this year? And the answer was, a Mhàlta. To Malta. Alan was asked, Dè cho fada 's a bhios sibh air falbh? How long will you be away? Dè cho fada 's a bhios sibh air falbh? Dè cho fada 's a bhios sibh air falbh? And he replied, Bidh sinn air falbh airson seachdain. We'll be away for a week. Bidh sinn air falbh airson seachdain. Bidh sinn air falbh airson seachdain. Air falbh, away. A' falbh, going. In the following scene, listen for Cuin a bhios sibh a' falbh? When will you be going? Tha sinn airson a dhol ann sa gheamhradh. Ò, bidh sin math. Cuin a bhios sibh a' falbh? Bidh sinn a' falbh ann an seachdain. Tunisia sa gheamhradh. Bidh sin sgoinneil. Dè cho fada 's a bhios sibh air falbh? Airson cola-deug. Ò, glè mhath. Sa gheamhradh, in winter. Sa gheamhradh. Sa gheamhradh. Tha sinn airson a dhol ann sa gheamhradh. We would like to go there in winter. Ann an seachdain. In a week's time. Bidh sinn a' falbh ann an seachdain. We'll be going in a week's time. And they will be away for a fortnight. Airson cola-deug. Airson cola-deug. This unit continues on the other side of the tape. To ask where someone is going to stay, you say, Càit a bheil sibh a' dol a dh'fhuireach? Where are you going to stay? Càit a bheil sibh a' dol a dh'fhuireach? Càit a bheil sibh a' dol a dh'fhuireach? Listen also in the next scene for còmhla riut, with you. A bheil duine a' dol ann còmhla riut? Is there anyone going with you? A bheil duine a' dol ann còmhla riut? A bheil duine a' dol ann còmhla riut? The plural form is còmhla ribh. Còmhla ribh. Agus tha thu a' dol dhan Spàinn, a Mhurchaidh. A bheil duine a' dol ann còmhla riut? Tha, tha Sìne, a' bhean agam, a' dol ann cuideachd. Càit a bheil sibh a' dol a dh'fhuireach? Bidh sinn a' fuireach ann an taigh-òsta, La Rosa. Later, his colleague asks Murdo when they'll be arriving. A ruighinn. A ruighinn. And when he'll be back. Air ais. Cuin a bhios sibh a' ruighinn? Bidh sinn a' ruighinn madainn Diluain aig 9 uairean. Tha sin tràth. Tha. Agus cuin a bhios tu air ais anns an oifis? Bidh mi air ais ann an cola-deug. Bidh sinn a' ruighinn madainn Diluain. We'll be arriving on Monday morning. Bidh sinn a' ruighinn madainn Diluain. Bidh sinn a' ruighinn madainn Diluain. Cuin a bhios tu air ais? When will you be back? And Murdo replied, Bidh mi air ais ann an cola-deug. I'll be back in a fortnight. Bidh mi air ais ann an cola-deug. Bidh mi air ais ann an cola-deug. Dòmhnall and his wife Mairead leave to go on a spur-of-the-moment trip to Inveraray. Inbhir Aora. Inbhir Aora. They know Finlay, who works in the ticket office. Halò, Fhionnlaigh. Ciamar a tha thu an-diugh? Tha gu math, tapadh leat. A bheil sibh a' dol fada? Gu Inbhir Aora. Dà thiogaid gu Inbhir Aora agus air ais, mas e do thoil e. Seo ma-thà, a charaid. Mòran taing. Mar sin leat. Dà thiogaid gu Inbhir Aora agus air ais. Two tickets to Inveraray and back. When they arrive in Inveraray, they look for a place to stay. Listen for Càit am fuirich sinn a-nochd? Where will we stay tonight? Càit am fuirich sinn a-nochd? Càit am fuirich sinn a-nochd? Càit am fuirich sinn a-nochd? Faodaidh sinn fuireach ann an àite le leabaidh is bracaist. Seall, sin àite shuas an sin. Bidh e ceart gu leòr, nach bi? Bidh. Àite le leabaidh is bracaist, a bed and breakfast place. Faodaidh sinn fuireach ann an àite le leabaidh is bracaist. We can stay in a bed and breakfast place. Sin àite shuas an sin. There's a place up there. Sin àite shuas an sin. Sin àite shuas an sin. Bidh e ceart gu leòr, nach bi? It'll be okay, won't it? They go and book in. Feasgar math. Feasgar math. Am faigh sinn rùm dùbailte? Gheibh gu dearbh. Cia mheud oidhche a bhios sibh a' fuireach? Dìreach a-nochd. Dè tha an rùm a' cosg? 20 not. Bidh sin ceart gu leòr. Rùm dùbailte, a double room. Rùm dùbailte. A single room would be rùm singilte. Rùm singilte. Cia mheud oidhche a bhios sibh a' fuireach? How many nights will you be staying? Cia mheud oidhche a bhios sibh a' fuireach? Cia mheud oidhche a bhios sibh a' fuireach? Dìreach a-nochd. Just tonight. Dìreach a-nochd. Dìreach a-nochd. Dè tha an rùm a' cosg? How much does the room cost? Dè tha an rùm a' cosg? Dè tha an rùm a' cosg?